Peb ua neej nyob pom luag quaj tsis txhob lam luag, pom luag pluag tsis txhob lam thuam, vim tias hnub no ntuj tshav, tag kis ntuj ntxhoo. Koj tsis paub kuv txoj koob, kuv tsis paub koj txoj hmoo. Ua neej nyob tsis txhob muaj plhus, vim tias tawm tsaus tsis pom tom ntej, tsam muaj hnub koj twb tsis muaj tais mov ntse dej. Me toj me av twb txawj tsuag, tus neeg muaj nyiaj los yeej txawj pluag, pam zaj los yeej txawj nqhuab, neeg txawj neeg ntse los yeej txawj ua neeg xuab. Cem luag yuav tsum cem kom txaus lub teb chaws yuav, thuam luag yuav tsum thuam kom lub teb chaws qhuas. Tsis txhob mus cem luag ruam, tsis txhob mus cem luag pluag. Yog yus mus cem luag ruam thiab yus mus cem luag pluag ces yus tseem ruam tshaj luag. Tus neeg ntse mas nws paub txog nws txoj kev ruam, tab sis tus neeg ruam mas nws hais thaum twg nws tsuas hais txog nws txoj kev ntse nkaus nkaus xwb. Yus yog neeg ruam mas txhob xyaum tsab ntse, kwv tij neej tsa thiaj li tsis yog yus lub chaw pe. Ho yus yog neeg ntse mas tsis txhob coj phem thiaj li tsis ua rau lub teb lub chaw cem. Ruam ua luaj twg los yuav tsum txawj hwm lub ntuj thiaj li tsis raug kwv tij neej tsa tsuj. Ntse ua luaj twg los yus yuav tsum yuav txoj cai, yus hais lus lwm tus thiaj li yuav ntshai. Tsis txhob ntse siab dub tsam luag ua laj kab muab yus txhub. Tsis txhob ruam siab txaij tsam luag ua laj cem muab yus cais. Yus ruam luaj twg los yuav tsum xyaum coj kom tus, yus ntse luaj twg los yuav tsum xyaum ua ib tug neeg coj kom ncaj nruab nrab ntug. Txhob mus ua cov ruam qig mov ntse qig lus, ruam ncau nreeb ntse khav theeb, ruam phom moj ntse tsab loj. Ruam yuav tsum ruam kom luag nyiam, ntse yuav tsum ntse kom luag tiam. Ruam mas txhob ruam kom luag ntxub, ntse mas txhob ntse kom luag hais. Ruam yuav tsum ruam kom luag hlub, ntse yuav tsum ntse kom luag ntshai. Ua neej nyob txhob mus ruam rau luag ntxub, ntse rau luag hais. Ruam mas yuav tsum ruam kom txog qhov luag xav pub rau yus noj, ho ntse mas yuav tsum ntse txog qhov luag xav rub yus zaum pem toj. Es tsis txhob mus ua cov niag yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse, ob tog qhwv ob tog plhe, roob taum theev tsis hle, tsam ces kwv tij neej tsa tsis xav nyob ze. Yus ruam mas yuav tsum ruam kom ncaj ncees, kwv tij neej tsa thiaj li yuav xav lees. Ho yog ntse nrhiav ntug nrhiav plaub, ces tsis muaj leej twg yuav xav lees paub. Yus khav hais tias yus ncaj tab sis ncaj es lub teb lub chaw tsis siv, ces ncaj ua luaj twg los tseem yuav tau ncaj ntxiv. Yus hais tias yus ntse, tab sis yog yus hais es tsis muaj leej twg yuav, ces txawm yus ntse npaum twg los yus haj tseem tshuav. Yus hais tias yus paub, tab sis yus ua thaum twg ces tau plaub. Txawm yus yuav paub npaum li cas los tseem tshuav ntau yam yus tsis tau to taub. Ua neej nyob yog hais tias yus pom luag ua qhov twg tsis yog es yus haj tseem cem, ces yus haj tseem yog ib tug neeg phem. Yog yus pom luag lwm tus ua tsis tau es yus haj tseem thuam, ces yus haj tseem yog ib tug neeg ruam. Nyuj txawg nws yeej tsis lam tau lam nrau, ib tug neeg txawj ntse yeej tsis lam tau lam npau. Tus neeg txawj yeej tsis lam tau lam tuam, ib tug neeg txawj yeej tsis lam tau lam thuam. Ua neej nyob ces luag pom yus yus thiaj ntse, es yus txhob lam qhuas qhuas yus, ces luag pom yus qhov roob taum theev tsis hle. Yus txawm yuav zuag cuag xub los yus niaj hnub qhuas yus, ces luag yeej pom qhov yus npub. Ua neej nyob yus paub ntau los yus tham tsawg, luag lwm leej lwm tus thiaj li qhuas hais tias yus yog ib tug tub txawg. Yog yus paub tsawg es yus tham ntau, ces luag lwm leej lwm tus yuav hais tias yus yog ib tug neeg tsis muaj qab hau. Dej ces yus nyob ze, yeej xav nyob ze tus dej ntshiab, ua kwv ua tij nyob yus yeej xav nyob ze tus neeg yus ntseeg siab. Tsis txhob muab nyiaj txiag coj los saib hlob, yus kwv yus tij thiaj li xav nrog yus nyob. Tsiaj yuav tsum muaj zoo tswv thiaj li yuav tsis raug ntaus. Ua neej nyob yuav tsum muaj zoo kwv zoo tij, luag lwm leej lwm tus thiaj li yuav saib taus. Muaj zoo kwv ces ua dab tsi los yus muaj zog, muaj zoo tij ua dab tsi los yus tsis nco qab txhawj txog. Tsis muaj zoo kwv ces lub nra hnyav tsis muaj leej twg los nrog yus nqa. Tsis muaj zoo tij ces muaj plaub muaj ntug, tsis muaj leej twg ua yus tus nqaj txha. Hais txog txoj cai ces luag ntshai tus neeg ntse, hais txog lub zog ces luag ntshai tus muaj kwv muaj tij coob sib hlub nyob ua ke. Tij muab kwv saib tsis muaj kuab, kwv muab tij saib tsis muaj tshuaj, ces zoo tam li muab nyuj thiab nees los kaw ua ib nkuaj. Cuaj lub nkuaj xyoob los zoo tsis cuag ib lub nkuaj ntoo. Cuaj paab kwv tij coob los zoo tsis cuag ib paab kwv tij zoo. Muaj nyiaj tsheej niag txhab los yog tsis txawj siv ces tsis muaj nuj nqis. Muaj kwv tij tsheej niag pab los yog tsis txawj sib hlub ces yeej tsis zoo dab tsi. Ua kwv tij nyob, tus hlob hais los kom tus yau yuav, tus yau hais los kom tus hlob txhob rhuav. Tij mloog kwv qhuab, kwv mloog tij qhia, tij thiaj nyob sov kwv nrab qaum, kwv thiaj nyob sov tij xub ntiag. Muaj zoo txam ntxwv tsis txhob coj mus txam zeb cub, muaj zoo lus txawj kev ntse tsis txhob coj mus ua plaub ua ntug rau yus cov kwv tij txiv tub. Tij xav nyob lub rooj loj, kwv xav nyob lub rooj siab, ces ua kwv ua tij yeej tsis sib haum mus tag niaj txhis thiab ib txhiab. Nyiaj txiag tsis zoo sib txeeb, ua kwv ua tij nyob tsis zoo sib khav theeb. Niam txiv quav yeeb ces me tub me nyuam yuav tau quaj qhov muag nqhuab, ua kwv ua tij nyob yog sib khav theeb ces yuav tau mus nyob twj cuab. Ua kwv ua tij nyob coob tus ntse los cia ib tug hais sawv daws mloog, ua neej nyob thiaj li yuav muaj qhov uas zoo. Ua kwv ua tij nyob txawm muaj coob tus ntse los cia ib tus ua tus coj, ua kwv ua tij nyob thiaj li tsis sib tawg npoj. Muaj zoo riam ntse, ua zoo tsis txhob muab yus tes hlais. Muaj zoo kev txawj kev ntse, tsis txhob muab yus tej kwv tej tij sib cais. Txoj kev ntxias kwv ntxias tij sib tawg npoj mas zoo tam li yus dov pob zeb nce toj. Yus rov rhuav yus laj kab ces tsov kawg tom yus tsiaj, yus rov rhuav yus kwv yus tij ces luag tej saib yus tsis tsim txiaj. Yus niaj hnub muab yus kwv yus tij rhuav ces muaj noj muaj haus los luag tsis suav. Ua neej nyob yog hnub twg yus kwv yus tij txav deb ces yus tus yeeb ncuab yuav txav ze. Yus kwv yus tij tsis nrog yus nyob ces yus tus yeeb ncuab yuav nyob ntawm yus kwj tse. Ua neej nyob, kab tshoob kev kos ces qa yeev mus qa yeev los, zoo cog paj tsis zoo cog pos. Ua qhov twg ua kom lub teb lub chaw yuav, es tij noj tag kwv thiaj tsis tau dig, kwv noj tag tij thiaj tsis tau ntuav. Ua kwv ua tij nyob mas tij tsis txhob ntse kom txhij txhij, kwv tsis txhob ntse kom txhua txhua, tsam tij tau nyab tsis muaj leej twg pab, kwv muaj ntxhais tsis muaj leej twg nrog quas. Tshoob kos xwb los yuav tau mloog tus neeg tseem ceeb es thiaj li tau tshoob tau kos, es tsis txhob mus mloog tus neeg khav theeb, tsam ces tshoob kos xwb los plaub ntug cia li ntxhov nyo ib tog los. Tshoob kos xwb los yuav tau mloog tus neeg meej pem es thiaj li tau neej tau tsav tshiab, es tsis txhob mus mloog tus neeg phem, tsam tshoob kos xwb los tseem yuav caws tau ntxiab. Tshoob kos yog txawj hais ces tau tub tau nyab tau ntxhais tau vauv coj los yuav, yog tsis txawj hais ces tseem yuav tuam rooj plaub rooj ntug nchuav. Tshoob kos yog txawj hais ces hais niam hlob txiv ntxawm 30 xyoo nram ntej tej plaub ntug tuag. Yog tsis txawj hais ces tseem yuav mus hlib tej niam hlob txiv ntxawm tej plaub ntug 30 xyoo nram ntej coj los puag.